lo que Él me da. No lo sigo por lo material. Yo lo adoro por lo que Él es. Yo soy de Él, solo de Él. Oh, ya no existen motivos, no hay bienes, hijos, no hay amigos. Dime qué vas a hacer. Yo voy a adorar, solo adorar. Yo voy a adorar. Dios me dio, Dios quitó, bendito sea el nombre del Señor. A Él la gloria, a Él la honra y el honor. A Él la gloria. A Él la gloria. A Él la gloria. A Él la gloria. A Él, oh, a Él la gloria. A Él. Habri i tapa kada gota di bo sanger. Mi kurason a wòrdu limpiá, mi a wòrdu renobá. Danki, mi ta duna bo danki, pa bo amor sin kondishon na e krus. Danki, mi ta duna bo danki, pa bo pordon i salbashon for di e krus. Di tal manera bo a stima mundu, ku b'a entregá bo bida, bo kustia wòrdu habrí. I tapa kada gota di bo sanger, mi kurason a wòrdu limpiá, mi a wòrdu renobá. Danki, mi ta duna bo danki, pa bo amor sin kondishon na e krus. Danki, mi ta duna bo danki, pa bo pordon i salbashon for di e krus. Amor sin kondishon, amor sin kondishon, amor sin kondishon, amor sin kondishon. Amor, amor ta duna mi libertat, bo sanger a duna mi bida. Amor, kaminda, berdat i bida, bo ta Jesus. Amor, amor a duna mi libertat, bo sanger a duna mi bida. Amor, kaminda, berdat i bida, bo ta Jesus. Amor sin Gloria na Dios, mi rumannan. Kuantu di boso ta duna un gloria na Dios awe nochi? Amen. Kuantu di boso ta kere ku su amor ta sin kondishon? Amen. Gloria na Dios. Mi rumannan, boso ta bon bini na kas di Dios, na e kulto ki di hubentut. E ta pa boso tur i kada hoben tambe ta bon bini den e kulto, amigonan tambe, boso ta den e mihó lugá. Mi rumannan, mi kier pidi boso pa boso habri boso Bijbel please na Promé di Krónikanan 28 versíkulo 9. Mi kier pa e mitad di iglesia, e rumannan so, bisa e versíkulo aki pa algun hóben ku kisas ta bandi bo òf tòg bis'é duru, manera un konseho pa nan. Oke, ban les'é nos tur huntu. I abo, mi yu Salomon, rekonosé i stima e Dios di bo tata, sirbié di henter bo alma i bo kurason dispuesto, pasobra Señor ta skrudiñá tur kurason i tur loke hende por pensa, si bo busk'é, lo laga bo hañ'é, pero si bo bandon'é, e lo rechasá bo pa semper. Ok, mi rumannan, ban lesa tambe mesun versíkulo, mesun pasashi, versíkulo 20. Dus Promé di Krónika 28, versíkulo 20. Awor e parti ki di iglesia, parti ki ta bisa e versíkulo pa e hóben ku ta kisas ban di dje òf bis'é duru. Un biaha mas David a dirigí su mes na Salomon i el a bisa, Sea disididu, tuma un kurashi i tuma i kuminsá traha. No tene miedu i ni pèrdè ánimo, pasobra Señor Dios, mi Dios, ta ku bo. E no lo bira lomba pa bo ni bandoná bo. E lo yuda bo te ora tur trabou na su tèmpel ta kla. Ok. Mi rumannan, mi gusta e versíkulo aki hopi i awe mi tabata studiando un tiki tokante Salomon i e versíkulo ki a a hala hopi mi atenshon. E ta na Promé di Krónika 29, versíkulo 25. E ta bisa, Henter Israel a keda hopi impreshoná pa e grandesa ku Salomon a haña di señor. Señor a dun'é poder i grandesa manera nunka ningun rei di Israel tabata tin promé. Esaki holó i na mas na papiamentu pasobra mal esei na spañó i manera na spañó e ta bisa un otro kos pero na papiamentu e ta bisa manera henter Israel a keda hopi impreshoná. Dus e pueblo di Israel Salomon tabata no wòri mi no ta bai prediká mi ta bai djis konta un tiki tokante Salomon. Salomon e tempu aki e tabata rei di Israel e tabata yu di David, sorry, e tabata yu di David i David a yud'é pa e por a bira rei di Israel. I wèl, Beibel ta bisa ku Salomon tabata un hóben hopi yòn i e no tabata tin eksperensia. Nos por wak na Promé di Krónika 29, uno ku e tabata bisa, Despues David a dirigí su mes na henter e pueblo ku a bini huntu, Dios a skohe mi yu Salomon, pero E ta yòn i sin eksperensia ainda, i e tarea ku ta ward'é ta grandi. Mi rumannan, lokual mi kier laga boso sa ku e koki, eigenlijk e ta pa e hóbennan ku wak. Ki nan tabata tin un hóben ku e no tabata tin eksperensia algun pa ta rei di Israel. Beibel ta bisa ku el a goberná manera kuatroshen aña. I e tabata un hóben sin eksperensia, el a kuminsá asina. I boso por wak Ku el a reina i na final e ta bisa henter Israel a keda hopi impreshoná i Dios a derramá grandesa i poder na Salomon. E tabata un hóben yòn, mi rumannan. Esei mi kier pa boso komprendé, hóbennan. Kisas kua ta bo skius? Mi no tin eksperensia, mi no por. Pero wak, Beibel ta bisa ku Dios a dun'é hopi grandesa pasobra su trabou tabata asina bon. Bo kier sa algu tambe? Salomon tabata un di e profetanan mas importante i e tabata un hóben, mi rumannan i hóbennan. Mi kier laga sa, mi kier pa boso sa ku kisas si bo ta bo ta bisa, No, mi no tin eksperensia, mi no por. Duna e promé stap, kuminsá ku Dios ta bai yuda bo, rumannan. Hóben, Dios ta bai yuda bo, e no ta bai laga bo. Manera Beibel ta bisa, E no a laga Salomon, i bo sa unda Salomon a yega, el a yega na lugánan hopi haltu, mi rumannan. Asina ta ku pone bo man i bo bida, entregá bo bida, dediká bo bida henter na Dios i mi sa ku Dios ta bai hiba bo na lugánan grandi. Asi, asina ta ku rumannan, ban sigui alabá Dios i ban entregá nos bida henter na Dios awe nochi. Sera bo wowo i alabá su nòmber awe nochi, rumannan, amigonan, hóben, awe nochi. Tengo una petición para ti, Jesús. Quiere mi corazón descansar en ti. Déjame en tu regazo recostarme. Porque tribulación ha llegado a mí. Mis ojos están cansados de tanto sufrir. Y los que estaban a mi lado ya se han ido. Si mi vida es caña cascada, no permitas que se quiebre. Si es babilomeante, que no se apague. Porque como el firmamento, aún más grande es tu misericordia. Permíteme que de tu mano fuerte me aferre. Oh Señor Jesús, no tengo a dónde ir. Solo tú tienes palabras que me hacen vivir. Cual tamo que lleva el viento me ha desechado. En grande oscuridad estoy, no puedo escapar. Solo tu santa diestra me dará libertad. Solo en ti este mi ocaso amanecerá. Si mi vida es caña cascada, no permitas que se quiebre. Si es babilomeante, que no se apague. Porque como el firmamento, aún más grande es tu misericordia. Permíteme que de tu mano fuerte me aferre. Si mi vida es caña cascada, no permitas que se quiebre. Si es babilomeante, que no se apague. Porque como el firmamento, aún más grande es tu misericordia. Permíteme que de tu mano fuerte me aferre. Si mi vida es caña cascada, no permitas que se quiebre. Si es babilomeante, que no se apague. Porque como el firmamento, aún más grande es tu misericordia. Permíteme que de tu mano fuerte me aferre. Si mi vida es caña cascada, no permitas que se quiebre. Si es babilomeante, que no se apague. Porque como el firmamento, aún más grande es tu misericordia. Permíteme que de tu mano fuerte me aferre. Oh Señor. Akinan e kara di Dios. Lenganan di kandela For di shelu un zonido Mi por skucha e dramamentu di Spiritu di Dios. Ora e biento kuminsá supla awe, e gloria ta bai baha yena henter e lugá. Awe ta e gran dia pa avivamentu tuma lugá. Ningun hende no por stroba e moveshon di Dios. Ora e papia shelu i tera tin ku obedesé. Prepara bo mi ruman e luga ta e sacudi. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presencia por sacia mi sed. Viento di Spiritu, Yena bo iglesia, nos ta anhela bo gloria, bin mustra bo poder. Tin un nubia di gloria, un pila di candela. Mi por mira aki na e cara di Dios. Lenganan di candela. For di shelu un sonido. For di shelu un zonido mi por skucha e dramamentu di Spiritu di Dios. Ora e biento kuminsá supla awe, e gloria ta bai baha yena henter e lugá. Awe ta e gran dia pa avivamentu tuma lugá. Ningun hende no por stroba e moveshon di Dios. Ora e papia shelu i tera tin ku obedesé. Prepara bo mi ruman e luga ta e sakudí. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presencia por sacia mi ser. Biento di Spiritu, Yena bo iglesia, nos ta anhela bo gloria, bin i mustra bo poder. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presencia por sacia mi ser. Bientu di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhela bo gloria, bin i mustra bo poder. Nos ta anhela bo gloria, bin i mustra bo poder. Nos ta anhela bo gloria, bin i mustra bo poder. Gloria na Dios. Hermanos, si solo entendiéramos que el mismo Dios de antes es el mismo Dios de ahora, que el mismo Dios que llenaba un pueblo entero es el mismo. mismo Dios que llena tu alma en esta noche. Solamente ábrele tu corazón, entrégalo por completo. Solamente dile lo que sientes. Solamente dile que estás aquí con un corazón. Quizás solamente tienes un corazón, no tienes más nada. Pero solamente estás dispuesto a hacer algo impactante en esta noche, a que Él pueda hacer algo impactante en tu vida en esta noche. Si tú lo creyeras, hermano joven, podría hacer Dios cosas impactantes en tu vida. Solamente debemos de tener un poco más de fe. Maravilloso Jesús. Gloria, gloria al Señor Jesús. Mira, mis hermanos pueden sentarse, por favor. Le pedimos a la hermana Merikel y la hermana Alejandra si nos pueden ayudar a recoger la ofrenda. Yo no lo adoro por lo que él me da, no lo sigo por lo material, yo lo adoro por lo que él es, yo soy de él, solo de él. Oh, ya no existen motivos, no hay bienes, hijos, no hay amigos. Dime qué vas a hacer. Yo voy a adorar, solo adorar. Yo voy a adorar. Dios me dio, Dios quitó, bendito sea el nombre del Señor. A Él la gloria, a Él la honra y el honor. A Él la gloria. A Él la gloria. A Él la gloria. A Él la gloria. A Él, oh, a Él la gloria. Amèn. Amèn. Mi rumannan, boso por lanta para. Ban sigui alabá nos Dios maravioso, esun ku meresé úniko adorashon i honra awe nochi. Sera bo wowo i konektá rumannan hóben ku Dios awe nochi, pasó e ta kinan. Bo tin, bo djis tin ku kere esei. Bo palabra foi prinsipio, úniko i bibu Dios. E misterio di bo gloria, revelá den bo amor. Vence e morto, Bo skere cortina, e graf bashí, awor e ta. Creacion ta canta, Bo gloria proclama, Bo a resucita den mahestad. Incomparabel, inigualabel, awe i pa semper Rei bo ta. E reino ta di bo, di bo e gloria, tur e poder i mahestad. Poderoso bo nomber ta, poderoso bo nomber ta, e nomber di Jesus, mi Rei. Poderoso bo nomber ta, nada por compara. Poderoso bo nomber ta, ni un otro nomber. Incomparabel, inigualabel, awe i pa semper Rei bo ta. E reino ta di bo, di bo e gloria, tur e poder i mahestad. Poderoso bo nomber ta, poderoso bo nomber ta, e nomber di Jesus, mi Rei. Poderoso bo nomber ta, nada por compara. Poderoso bo nomber ta, ni un otro nomber. Poderoso bo nomber ta, e nomber di Jesus, mi Rei. Poderoso bo nomber ta, nada por compara. Poderoso bo nomber ta, ni un otro nomber. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, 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 to break every chain. Hay poder en el nombre de Jesús. Hay poder en el nombre de Jesús. Hay poder en el nombre de Jesús. Cadenas romper, cadenas romper, cadenas romper. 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 Cadenas romper. Aleluya. Cadenas romper. ¿Cuántos han sentido Cadenas que han estado atados, que no pueden adorar a Dios con libertad? Pero en esta noche todas las cadenas son rotas en el nombre de Jesús, porque en ese nombre hay poder, porque en ese nombre hay salvación, porque en ese nombre hay liberación. There's power in the name of Jesus. break every chain, to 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 break every chain. Rey de gloria, yo me rindo. Rey del cielo, levanto a ti mi voz, que mi adoración sea grata a ti. Mi deseo es adorarte. Mi anhelo es tocar tu corazón. Que mi adoración sea grata a ti. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú, Señor. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú, Señor. Rey de reyes, Señor de señores, exaltado seas hoy, mientras me acerco a tu trono, glorifícate. Reyes, Señor de señores, exaltado seas hoy, mientras me acerco a tu trono, glorifícate. Glorifícate. Rey de gloria, yo me rindo. Rey del cielo, levanto a ti mi voz, que mi adoración sea grata a ti. Sea grata a ti. Mi deseo Mi deseo es adorarte. adorarte. Mi anhelo es tocar tu corazón, que mi adoración sea grata a ti. Sea grata a ti. No hay nadie como Y si no hay nadie como él, alza tu mano y díselo. No hay nadie como tú. Dios. Maravioso Hesus ta, Rey di Gloria, e úniko meresedor di alabansa. Hóben, laga mi bisa bo ku Dios i Su presenshi ta kinan awe nochi. I ami no sa di bo, pero ami no kier lag'el e bai. Ami ta bai adorá Su nòmber, ami kier eksaltá Su nòmber. Pasobra kisas awe lo ta e úniko, e último biaha ku bo lo por adorá Su nòmber. Hasiel di kurason. Entregá bo di kurason awe nochi. Ken di boso ta duna un alabansa na Dios, rumannan? Gloria na Dios, asina ta. Mi rumannan, ban hasi un orashon pa e palabra di awe nochi. Nos bai hasi un orashon pa nos ruman Juan Esteban, pa e por ta sea usando awe nochi pa anos por comprende e palabra di Dios y pa Dios por haci cosnan maraviyoso cu nos bida. Cera boso wowo y ban cuminsa oracion ki. Maraviyoso Dios, danki pa tur bo maraviyanan, Señor. Danki pa e oportunidad cu bo ta duna nos awe nochi di ta kinan, Jesus. Danki pa bo presencia y danki pa cada ruman y cada hoben cu ta kinan, mi Dios. Nos ta pidi bo, Señor, pa abo ta esun cu por papia cu awe nos, cu nos awe nochi, Jesus. Tochi curasonnan di e, e curasonnan cu ta sediento awe nochi di bo, Jesus. Haci cosnan increibel, impactante den nos bida, Señor, cu nos por marca e humanidad ki, Señor, cu nos por ta diferente, Señor, di e hubentud cu awe tin na e mundo, Jesus. Yuda nos, Señor. Nos ta pidi bo, Señor, bo direccion awe nochi. Den nomber di Jesus. Amen. Amen, amen. Cuanto ta bisa gloria na Dios? Amen. Nos mester ta contento di ta kinan. Ta un bendicion di por sirbi Dios, di por adora Dios, di por bin kinan dilanti di su presencia y glorifica su nomber. Amen. Mi ta kere ku tur hoben ku ta kinan, mi ta spera tambe ku nos ta komprondé e valor tambe di por krese, di por konosé e Palabra di Dios for di un edat hoben. Mi no ta tende amen. Pasobra e oportunidat ku Dios ta primití bo, ta primití mi, ta unu speshal. Si nos ta puntra rumannan ku nan ta bin konosé e Palabra di Dios despues di ku nan tin añanan di di nan bida kaba, nan lo por bisa bo ku siguridat, Keda den e kaminda di Señor, paso no tin nada mihor. P'esei nos mester balorá esaki. Ora nos ta bin kinan, nos mester duna lokual ku nos a trese dilanti di Dios pa dun'El e lo mihor. Amen. Bon rumannan, nos ta bai lesa e Palabra di Dios na Lukas. Bueno hermanos, vamos a leer el la Biblia en el libro de Lucas. Capítulo dieseis, versículo dies. Dieseis, versículo dies. Ora boso tin el, boso por bisa amen. Amen. Ora boso tin el, boso por bisa amen. Bon, mi kier pa hubentud cuminsa lesando e palabra aki, e versiculo aki. Quiero que la juventud comience leyendo este pasaje. Dal bai. I na spañó ta bisa. El que es fiel en lo muy poco, también en lo más es fiel. Y el que en lo muy poco es injusto, también en lo más es injusto. Amèn. Bon, rumannan, bisando un gloria na Dios, boso por tuma asiento. Con gloria a Dios se pueden sentar. Amèn. Awe anochi mi kier kuminsá hasiendo kada un di di boso un pregunta ku nos mester hasi. Anto mi ta kere nos tur sa e kontesta pa e pregunta aki kaba. Hoy en la noche quiero hacerles una pregunta y creo que la mayoría ya sabe la respuesta. Ta Dios ta fiel? ¿Es Dios fiel? Ta Dios ta fiel? ¿Es Dios fiel? Nos tin un Dios fiel, amèn? Tenemos un Dios fiel, amén. Un Dios ku no ta kambia. Un Dios que no cambia. Un Dios ku no ta faya. Un Dios que no falla. Pero awor ku nos sa e kontesta di e pregunta aki. Pero ahora que sabemos la respuesta a esta pregunta. Ban hasi nos mes un otro pregunta. Vamos a preguntarnos otra pregunta. I esaki ta, Ta nos ta fiel dilanti di Dios? Y esta pregunta es, ¿somos nosotros fieles a Dios? Anto esaki bo mester kontestá bo mes. Y esto tienes que responderte a ti mismo. Paso otro hende no por kontestá esaki pa bo. Porque otra persona no puede responder esto para ti. Ta nos mes mester sa si a nos ta fiel manera Dios ta fiel huntu ser ku nos. Nosotros mismos debemos saber si nosotros somos fieles igual que Dios es fiel con nosotros. Amen. Den Beibel ta bisa un un historia hopi bunita, e ta historia di Daniel. En la Biblia nos cuenta una historia muy bonita que es la historia de Daniel. Cuanto hoben sa e historia aki? Cuanto de los jóvenes se saben esta historia? Hisa man si boso sa e historia aki. Levanten sus manos si conocen esta historia. Mi lo por puntra cualkiera? Le puedo preguntar a cualquiera? Ban laga asina, pero Vamos a dejarlo así. nos mester ta kla ora nos ta bisa, ok, nos sa historia, tambe sa e propósito di historia. Debemos de estar definidos que al momento de saber, decir que sabemos la historia, también debemos de saber el propósito de la historia. Amén. Bo sa e propósito di historia? ¿Sabes el propósito de esta historia? Ban kuminsá komprondé kiko ta e entorno ku Daniel tabata biba. Vamos a analizar un poco el entorno donde Daniel vivía. Babilonia. Babilonia tabata e kapital di piká. El vivía en Babilonia, que era la capital del pecado. Tabata un lugá konosí pa fiestanan. Era un lugar que se conocía por sus fiestas. Pa su libertinahe bo por bisa. Por su libertinaje. Bo por bisa ku karnaval un unda nan tabata adorá Baal. Puedes decir que el carnaval donde ellos adoraban a Baal. Tabata un di e fiestanan mas grandi tambe. Que era una de sus fiestas más grandes. Ku a kuminsá tene forsa for di e lugarnan aki. Que comenzó desde el, la fuente de este lugar. Dus pa bisa ku tin fidelidat einan. Para decir que hay fidelidad allí. I mas ainda ku e palabra fidelidat tabatin un balor. Y más aún que la palabra fidelidad tenía un valor. Ta ta esaki ta eskaso, esaki ta skars. Es algo muy escaso. Pero ainda mas tabata skars e hende ku tabata praktiká fidelidat. Pero aún más era escaso las personas que practicaban la fidelidad. Ta kiko ta fidelidat? Nos por puntra. ¿Qué es fidelidad? Nos podemos preguntar. Fidelidat ta firmesa, konstansia den e afektonan. Fidelidad es firmeza, constancia en el efecto. Idea, den e ideanan i obligashonnan. En las ideas y obligaciones. I tambe den e kumplimiento de un di un kompromiso establesí. Y también en el cumplimiento de un compromiso establecido. Nos ta komprondé kiko e palabra fidelidat ker men, amén? Comprendemos qué es la palabra fidelidad, amén? Pero awor, ta ki fidelidat a bira na e na e dia di awe? Pero ahora la pregunta es, ¿qué se ha convertido la fidelidad en el día de hoy? Hóben, kiko nos ta wak ora nos ta bai, nos ta sende nos televisor, nos ta wak YouTube, kiko nos ta wak? Jóvenes, ¿qué vemos en el momento de prender nuestra televisión? ¿Qué vemos? Ta kiko nos ta wak? Nan ta balorá fidelidat? Si vemos que valoran la fidelidad? Of mayoria di programa tin drama anto nan tin infidelidat riba nan? O la mayoría de las, de los programas tienen dramas e infidelidad? Ta kiko ta mas presentá dilanti di nos? ¿Qué es lo que más se presenta? Pa nos komprondé ta kiko ta mas valorá na e mundu awor aki. Y así podemos comprender qué es lo más valorado en este mundo. Bo sa rumannan nos mester komprondé manera e ehempel di un pareha. Sabes, hermanos, debemos comprender con un ejemplo de, de una pareja. Ku nan a hasi un kompromiso ku hunto ku otro. Que ellos se comprometieron. Mi ta kere, well, mi ta bai tuma e ehempel di nos ruman Octavio. Mi ta kere el a hasi un kompromiso, amen? Bueno, voy a tomar el ejemplo Yo creo que él hizo un compromiso. El a hasi un kompromiso dilanti di su kasá i dilanti di Dios. Él hizo un compromiso delante de su esposa y de Dios. I asina mes su kasá a hasi uno dilanti di dje i dilanti di Dios. Y asimismo su esposa hizo un compromiso delante de él y delante de Dios. Pero e kompromiso aki nos no por kibr'é. Pero este compromiso no lo podemos romper. Paso e mester fidelidat, esaki ta e parti mas importante. Porque se necesita fidelidad. Esta es la parte más importante. Pero esun ku ta poni den prueba mayoria di di biaha den e mundu aki. Pero los que están, los que son probados la mayoría de veces en este mundo. Puntra bo mes kon fiel bo ta di den bo trabou. Pregúntese a sí mismo, ¿qué fiel eres en tu trabajo? Bo tin un kontrakt, anto nan ta bisa bo bo ta bai traha sierto oranan pa dia. Tienes un contrato y te dicen que debes de trabajar cierto horas al día. Kon fiel bo ta na e kontrato ei, na e oranan ei? ¿Qué fiel eres a ese contrato y a esas horas? Ora bo hefe, bo outoridat no t'ei, bo ta sigui traha manera bo a stipulá bo ta bai traha? Cuando tu jefe o la autoridad no esté, ¿sigues trabajando de la misma forma? Of nos ta hasi manera nos kier? Nos ta djis lag'é keda ketu? ¿O hacemos como nos parece y lo dejamos a un lado? Ta nos ta fiel? ¿Somos nosotros fiel? Kontestá bo mes esaki. Contéstese a sí mismo. Kon nos ta ku nos plaka? ¿Cómo somos con nuestro dinero? Nos ta bisa, nos ta bai hasi algo, nos ta komprometí, mi ta bai spar esaki i mi no ta bai us'el. Hay veces decimos que voy a, a, a guardar esta plata y no lo voy a usar. Kon fiel bo ta na e palabra ku bo ta bisa? ¿Qué tan fiel eres a la palabra que dices? Of bo ta wak, bo ta wak, bo tin hamber, anto bo ta bai djis kome kual ku ta kos. O te da hambre y vas y comes lo que sea. Of bo ta wak un paña bunita O ves una ropa muy linda i bo ta bestele. y lo compras. Por sa ruman, e ta mas difísil pa ta fiel ku lokual nos ta kere. Es más difícil Es más difícil ser fiel de lo que pensamos. Kon fiel nos ta ku nos palabra, nos e honestidat di nos? Qué fiel somos con nuestras palabras, Hóben, con nuestra honestidad. ora nos ta bisa, Sí, mi ta bai hasi algo, kon fiel bo ta na bo palabra? Joven, cuando decimos, sí, yo voy a hacer algo, qué fiel eres a tu palabra? Na bo, na bo servishi. A tu servicio. Ora bo ta wak hendenan ayafó tin difikultat, kon bo ta fiel dilanti di e palabra ku bo a bisa? Cuando ves que las personas allá afuera tienen dificultad, ¿qué tan fiel eres a tu Bo ta palabra? bin kinan, bo ta bisa, Dios, mi ta bai sirbi bo. Dios, mi ta bai hasi algu pa bo. Dices aquí, Dios, te voy a servir, voy a hacer algo para ti. Pa bo obra por sigui krese. Para que tu obra pueda crecer. Pero kon fiel nos ta na e palabra ei? Pero qué fiel eres a esas palabras? Kon fiel nos ta ora un hóben ta drenta iglesia? Qué fiel eres cuando un joven entra a la iglesia? Anto ta simplemente pa bo salud'é, papia kuné. Y es simplemente un saludo, hablarle. Ku einan bo ta kuminsá demostrá kon fiel bo ta na bo palabra. Y ahí es donde comienzas a demostrar qué fiel eres a su palabra. Na bo kompromiso. A su compromiso. Na lokual ku nos ta bisa. A lo que decimos. Na Dios. A Dios. Amén. Amén. Kontestá esaki abo mes. Contéstese a sí mismo. Pasobra nos ta ripará ku hopi biaha nos ta infiel. Porque muchas veces nos podemos dar cuenta que somos infieles. Nos ta infiel na lokual ku nos ta kere nos ta nos ta hopi kos nos nos ta kumpli. Somos infieles a las cosas que pensamos que cumplimos. Pero bo sa e mundu ta purba di hasi bo esaki mes. Pero el mundo intenta de hacerte esto. Nan ta purba di kambia bo identidat. Ellos intentan cambiar tu identidad. Kambia bo ku filosofia, ku pensamentunan diferente. Te cambian con las filosofías o pensamientos diferentes. Nan ta biba, nan ta bisa bo, biba, biba manera bo kier. Ellos te dicen, vive como quieres. Tin un palabra mes pa esaki, pa e filosofia aki. Hay una palabra para esta filosofía. E ta bisa YOLO. E ta bisa, you only live once. Bo ta biba un biaha so. Esta palabra es YOLO, que significa solamente vives una vez. Bibe, biba sin límite. Vive sin límites. Ta esaki nos ta kere ta e filosofia pa nos biba? Este cree que es la filosofía para nosotros vivir? Pero bo sa, bo amigonan, e hende ei afó tambe. Pero sabes que tus amigos y las personas que están allá afuera. Ora nan ta bisa bo esaki, nan ta present'el bunita. Cuando te dicen esto, te lo presentan muy bonito. Nan ta bis'el, Wak, bo ta biba un biaha so, purba, no perde tempo. Ellos te dicen, mira, solamente vives una vez, no pierdas tu tiempo. No perde oportunidad. No pierdas la oportunidad. Pero nos mester ta diferente. Pero nosotros debemos ser diferentes. Nos a wordo yama pa ta diferente. Nosotros fuimos llamados a ser Pa nos diferentes. ta reserva pa cosnan mas grandi. Para ser reservados a cosas más Anto grandes. tin biaha nos mester bisa no na cosnan di mundu. Pero hay veces tenemos que decirle no a las cosas Pa del bisa mundo. sí na cosnan di Para Dios. decirle sí a las cosas de Dios. Daniel un, capítulo un, versículo shete ta papia Daniel di esaki. capítulo 1, versículo 7 habla de esto. Anto ta bisa a tocante di, di bida di Daniel. Y dice tocante la vida de Daniel. Ora el a mester a tuma un desishon. Cuando él tenía que tomar una decisión. Anto e ta bisa. Y dice. Anto e hefe di eunukonan a duna nan un nomber nobo. Y a estos el jefe de los eunucos puso nombres. Y Daniel el a duna e nomber Beltsasar, Ananías, Sadrac, Misael, Mesac y Azarías, Abednego. Puso a Daniel Beltsasar, a Ananías, Sadrac, a Misael, Mesac y a Azarías, Abednego. Bo sa, e hóbennan aki mester a tuma un desishon den nan bida. Sabes, estos jóvenes tenían que tomar una decisión en sus vidas. Laga hendenan kambia nan identidat. Dejar que personas cambiaran su identidad. Òf keda firme. O quedar firmes. Den lokual Dios tin pa nan. En lo cual Dios tiene para ellos. Bo sa, Daniel su nomber tabata bis, tabata signifiká Dios ta mi hues. Sabes que el nombre de Daniel significaba Dios es mi juez? Ananías tabata nifiká grasia, misericordia, regalo di Dios. Ananías significaba gracia, misericordia, regalo de Dios. I Misael tabata kermen ken ta manera Dios. Y Misael significaba quién es como Dios. I Azarías tabata kermen Dios a yuda. Y Azarías significa Dios ayudó. Pakiko, si nos ta bin komprondé pakiko nan ta kambia e nomber di nan? Si nos ponemos a pensar por qué cambian el nombre de ellos? Pa nan kambia e identidat di nan. Es para cambiar sus identidades. Pasobra e nomber di kada un di nan tabatin un unifikado. Porque el nombre de cada uno de ellos tenía un significado. Si nan ta kambia e nomber, nan ta kambia tur lokual nan tabata. Porque si cambiaban el nombre, cambiaban todo lo que ellos eran. Of esei nan tabata pensa. O eso pensaron ellos. Pero e hóbennan aki a disidí di aunke nan ta purba di kambia nan identidat, Estos jóvenes decidieron que aunque intenten de cambiar sus identidades, a nos sa ken nos ta. Ellos dijeron, nosotros sabemos quiénes Nos sa somos. ki Dios nos tin. Sabemos que Dios tenemos. Anto manera Dios ta fiel, Y como Dios es fiel, mi tambe ta bai ta fiel p'e. yo también seré fiel a Él. Bo ta hasi meskos? ¿Haces lo mismo? Ruman, amigo, Hermanos, hóben. amigos, jóvenes. Nos tambe ta bisa den nos kurason, mi tambe ta bai ta fiel. Nosotros también decimos en nuestros corazones, voy a ser fiel. Bo sa nos tin ku semper puntra pa nos kontestá esaki. Sabes, siempre debemos preguntarnos para poder darnos la respuesta. Un otro pregunta. Otra pregunta. Ku ta, bo sa ken Dios ta? Para que para saber quién Dios es. Pero nos ta bis'é hopi fácil, hopi liher. Pero lo decimos muy fácil, muy a la ligera. Nos nos ta bisa, tin diferente ta bisa, ta mi Salbador. Muchos dicen, Él es mi Salvador. Ta e doño di mi bida. Él es el dueño de mi vida. Ta esun ku ta hasi mi lokual ku mi ta. Él es el que me hace quien soy. Pero si e ta nos Salbador, nos mester ta gradisí. Pero si Él es nuestro Salvador, Pero si e ta debemos doño estar di nos agradecidos. bida, nos mester lag'é hasi lokual ku e Y kier. si es dueño de nuestra vida, debemos de Pero dejarlo si, hacer lo que Él pero quiere. si nos ta lokual nos ta dor di dje, Y si somos lo que somos por Él, dus nos tambe mester tambe konfia den dje. También debemos de confiar en Él. I kere lokual e ta bisa nos. Y creer en lo que Él nos dice. P'esei nos mester komprondé ken Dios ta. Por eso debemos de comprender Pero quién di es Dios. bèrdat. Pero de verdad. I tambe nos mester e ora komprondé ta ken nos ta. Y también debemos de comprender quiénes somos. Ta ken bo ta, hóben? ¿Quién eres, joven? Ta ken bo ta? ¿Quién eres? Mi ta bai puntra algun di boso. Le voy a preguntar a ¿Algún algunos de voluntario? ustedes. ¿Algún voluntario? Mi ta bai puntra, Camila, ken bo ta? Camila, ¿quién eres? Bo ta Camila Santana. Eres Camila Santana. Bo, bo, bo ta yu di Dios. Eres hija de Dios. Pero e ora ei nos mester tambe asina biba. Amén. Entonces también debemos de Si mi ta vivir como puntra mi sus mes, ken mi ta? Si nos preguntamos a nosotros mismos, ¿quiénes somos? I mi ta bisa, Juan. Y digo, Juan. Dus, i mi ta bisa, mi ta yu di Dios. Y digo, soy hijo de Dios. Mi tambe mester biba manera yu di Dios. También debo de vivir como hijo de Si Dios. bo ta bisa, mi nomber ta esaki. Si dices que tu nombre es tal I mi ta yu di Dios. y soy hijo de Dios, Dus komportá mane yu di Dios. debes de comportarte como hijo Biba de mane Dios. yu di Dios. Vivir como hijos de Pensa Dios. mane yu di Dios. Pensar como hijos de Dios. Pasos, nos no por ta di otro manera. Porque no podemos ser de otra manera. Nos mester ta konstante. Debemos de ser constantes. Papia lokual, biba lokual nos ta papia. Vivir lo que hablamos. Amén. Kuantu ta bisa gloria na Dios? Amén. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Manera m'a bisa, e historia di Daniel tin un propósito. Como dije, la historia de Daniel tiene un propósito. E ta mustra nos e mahestat di Dios. Nos muestra la majestad de Dios. I tambe e ta duna ehèmpel di hubentut, Y también da ejemplo de la juventud, di hóbennan de jóvenes ku nan tabata fiel na Dios. que eran fieles a Dios. Apesar di e situashon ku nan tabata biba, A pesar de las situaciones a pesar que di ku vivían, e mundu a purba di kambia nan a identidat, pesar que el mundo intentó de cambiar sus a pesar di identidades, ku tur kos ku nan tabata konosé, A pesar de que todo lo que conocían, Nan a mester a lag'é atras tenían que dejarlo atrás i bai un lugar deskonosí. y ir a un lugar desconocido. Nan a purba di kambia nan prinsipio, Intentaron de cambiar sus nan principios, idealnan, sus ideales, nan futuro, sus futuros. pero nan nunka a lubidá ken nan Pero tabata. ellos nunca olvidaron quiénes eran. No lubidá, ruman, amigo. Hermanos, amigos, no olvides. No ta wari unda bo ta bai, unda bo ta. No importa dónde vayas. Den ki o dónde situacion estás, bo ta. O en qué situación te No ta encuentres. wari si bo ta akinan na Aruba, No importa si estás aquí en Aruba. si bo ta bai otro si pais, te vas a otro país. si bo ta bai bo trabou, si vas al trabajo. si bo ta bai otro skol, si vas a otra escuela. unda ku bo ta, Donde sea que vayas. bo mester sa ken bo ta. Debes de saber quién eres. Bo mester sa ken bo ta. Debes de saber quién Sa eres. ken Dios ta i ken e ta bisa pa nos ta. Saber quién Dios es y quién dice Él que seamos. Na Daniel, e versíkulo ku ta sigui, Daniel kapítulo unu, versíkulo ocho, En Daniel capítulo 1, versículo 8, ta papia di e responsabilidat di kada hóben lokual mester hasi. habla de la responsabilidad de cada joven. Anto ta papia tokante di e desishon ku el a mester a tuma. Entonces habla de la decisión que Daniel tenía que tomar. Daniel mester a tuma un desishon Daniel tenía que tomar una decisión pa ta diferente. para ser diferente. Pasobra aunke nan tabata tin kostumbernan, Aunque ellos tenían algunas costumbres, nan a mester kambia. ellos tenían que Danki. cambiar. I ta bisa, Y dice, Ma Daniel a proponé den su kurason di no kontaminá su mes ku e mihó kuminda di rei, ni ku e biña ku rei tabata bebe. P'esei el a pidi hefe di e eunukonan per permití pa e no tin mester di kontaminá su mes. Y Daniel propuso en su corazón no contaminarse con la porción de la comida del rey, ni con el vino que él bebía. Pidió, por tanto, al jefe de los eunucos que no se le obligase a contaminarse. Amén, amén. Amén. Bo sa, e ta nos responsabilidat pa tuma un desishon. Sabes, es nuestra responsabilidad tomar una decisión. E ta nos responsabilidat mane hóben pa definí nos identidat. Es una, nuestra responsabilidad como jóvenes para definir nuestra Pa identidad. definí bo karakter. Para definir tu carácter. Pa definí bo futuro. Para definir tu futuro. E no ta e desishon di otro hende. No es la decisión de otra persona. No ta di bo amigo. No es la decisión de tu amigo. No ta di bo jefrou. Ni de tu profesora. Ni tampoko di otro hendenan. Ni tampoco de otras E ta personas. di bo. Es tuya. Bo mester tuma desishon di ken bo ta. Tú debes de tomar la decisión de quién Di ki eres. bo lo hasi ora situashon ta yega na bo bida. ¿De qué harás cuando las situaciones lleguen a tu Bo ta bai vida? laga hende kambia bo identidat? ¿Vas a dejar que personas cambien tu identidad? Bo ta bai laga e amigonan definí ken bo ta? ¿Vas a dejar que tus amigos definan quién eres? Bo ta bai laga otro hende su filosofia transformá bo? ¿Vas a dejar que las filosofías de otros te transformen? Òf bo ta bai disidí di ta diferente? ¿O vas a decidir ser diferente? Bo ta bai disidí di, No, mi tin un karakter ku mester ta diferente. Vas a decidir que vas a tener un carácter diferente. Ruman, hóben, amigo, traha riba bo karakter. Jóvenes, amigos, trabajen sobre sus caracteres. Ban traha ku un karakter manera Dios kier. Traemos un carácter que Dios quiere. Ku ora enemigo òf otro kosnan ta bin dilanti di Que nos, cuando el enemigo o otras cosas nos enfrenten, nos sa kiko ta mihor. sepamos qué es lo mejor. Nos sa na unda nos kier bai. Sepamos a dónde ir Nos sa kiko nos kier logra. Amén. para saber qué queremos lograr. Amén. Kuantu biaha nos ta palabrá algu ku Dios, ¿Cuántas veces le decimos algo a Dios, pero na bèrdat nos no ta hasié? pero en la verdad no lo hacemos? Pensa riba esaki. Piensa sobre esto. Djis pensa riba esaki, pero bo mes mester kontestá. Piensa sobre ello, pero tú mismo tienes que contestar. Ta kuantu biaha nos ta palabrá algu ku Dios, ¿Cuántas veces le prometemos algo a Dios, pero nos ta kumplié? pero lo cumplimos? Nos ta bisa, mi kurason ta di bo, Dios. Decimos, mi corazón es tuyo, Señor. E mundu no ta bai tei mas den mi bida. El mundo no va a estar más en mi vida. Ni e kosnan di mundu, Ni las cosas del mundo, ni e plasernan, ni el placer, ni otro kosnan ku mi sa ku ta hasi mi ni malu. otras cosas que sé que me hacen mal. Pero despues nos ta wak i nos ta kuminsá habri kosnan. Pero después vemos cosas Nos ta kuminsá laga kosnan drenta den nos bida. y comenzamos a dejar que cosas entren en nuestra vida. Bo sa, nos, niun di nos ta perfekto. Sabes, ninguno de nosotros somos perfectos. I Dios no ta buskando hende perfekto. Porque Dios no está buscando personas perfectas. Pero sí ta buskando hende ku ta definí. Pero sí está buscando personas definidas. Pasobra Dios ta buskando un hende ku un kurason diferente. Porque Dios está buscando una persona con un Ku ta, corazón diferente. ku tin un karakter Que diferente. tenga un carácter diferente. Ku kier hasi un kambio Que quiera hacer un cambio den su bida en su vida i den e bida di otro y en la hendenan. vida de otras personas. Kuantu ta bisa gloria na ¿Cuántos Dios? dicen gloria a Dios? Wak, hóben, Mira, ruman, joven, Hermanos, Amigo ku ta akinan. amigo que está aquí. No warda te ora e situashon yega na bo bida No esperes hasta que la situación llegue a tu vida pa tuma un desishon. para tomar una decisión. Tuma e desishon promé ku e situashon yega na bo Toma bida. la decisión antes de que la situación llegue a tu Pa vida. asina na e momento ku situashon yega, Así que cuando la situación llegue, bo sentimentonan no ta tuma over, no ta tuma kontrol. para que para así tus sentimientos no tomar el control de ti. Anto asina bo tin konstansia di lokual bo ta bisa bo ta. Y así poder tener constancia en lo cual dices. Bo a que yega di eres. pensa, Ki mi ta bai hasi ora esaki ta bin dilanti di mi? Has llegado a pensar, ¿qué voy a hacer en el momento que esta persona llegue? Ora den trabou nan ta bisa mi, Bo ta kere den Dios? Cuando en el trabajo te pregunten, ¿crees en Dios? Anto bo sa ku nan no ta kere den Y Dios. sabes que ellos no creen en Dios. Bo ta bai bisa, Sí, mi ta kere den Dios? ¿Vas a decir, sí, yo creo en Dios? Bo ta bai ta dispuesto di tene otro hendenan kontra abo? ¿Vas a estar dispuesto a tener personas contra ti? Di, ti, di ta e úniko persona ku ta tin un pensamentu diferente den bo skol? De ser la única persona que tienes un pensamiento diferente en Den tu bo escuela, klas? en tu clase. Ora nan ta bisa algo, bo ta e úniko ku nan ta señalá. Abo no ta kere esei, bèrdat? Cuando dices algo, ellos son primero en señalar. Tú no crees esto, ¿verdad? Ki bo ta bai bisa? ¿Qué vas a decir? Bo ta bai ta konstante? ¿Vas a estar constante? Òf por ta e miedu ta tuma over di nos? ¿O el temor inunda nuestras vidas? Òf por ta nos ta wak e situashon, anto e sentimientonan ta tuma over di nos? Tal vez vemos la situación, pero las emociones nos controlan. Tuma e desishon promé ku e situashon yega. Toma la decisión antes de que la situación No laga e llegue. situashon ta e doño di bo bida. No dejes que la situación sea el dueño de tu vida. Ni e otro hendenan, ni otro kosnan ta Ni- tuma over di bo. Ni las otras personas, ni las otras cosas te gobiernen a ti. Tuma un desishon definí. Toma una decisión definida. Tene karakter. Ten carácter. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Amén, amén. Gloria na Dios. Amén. Gloria a Dios. Ta Dios nos ta adorá, amén. A Dios es el que adoramos. Ta E ta bon. Él es bueno. Ta E ta fiel. Él es fiel. Gloria na Dios. Gloria al Señor. Fidelidat ta ophetivo òf suphetivo? Fidelidad es objetivo o subjetivo. Laga mi splika kiko suphetivo i ophetivo ta. Déjame explicar qué es subjetivo. y Ophetivo no ta kambia, Objetivo es algo que no cambia, no ta varia. que no varía. Apesar di sirkunstansianan, di situashonnan, e no ta kambia. A pesar de las circunstancias, no cambia. Pero algu suphetivo ta kambia. Pero algo subjetivo cambia. Subjetivo. E ta kambia dor di sentimentonan, Cambia por los sentimientos, e ta kambia atraves di situashonnan, cambia a través de las situaciones, atraves di entorno. a través del entorno. Dus, fidelidat ta algu ophetivo òf suphetivo? Así que la fidelidad es algo objetivo o subjetivo. E ta ophetivo, amèn? Es objetivo, amén. Bon ruman, nos mester tin konstansia di kurason. Bueno, hermanos, debemos de tener constancia en nuestros corazones. Laga bo fidelidat ta algu ophetivo. Deja que la fidelidad sea algo objetivo, Ku aunke na unda ku bo ta, que aunque donde quiera que estés, bo fidelidat ta keda meskos. tu fidelidad permanezca igual. Bo fidelidat ta tuma desishonnan meskos. Que tu fidelidad tome las mismas decisiones Ku bo lo tuma na e momento ku bo ta akinan na na e altar. que tomarías en el momento de Na estar presencia aquí, di en el Dios. altar, en la presencia de Anto Dios. akinan bo ta tuma un desishon, sí. Entonces aquí tomas una Bo ta decisión. bisa palabra ku Dios, Señor, mi ta bai laga esaki, Señor. Y le dices al Señor que sí voy a dejar Señor, esto. mi ta bai stop ku esaki. Señor, voy a dejar esto. Pero na momento ku bo top'é bèk, ki bo ta hasi? Pero en el momento de volverte a enfrentar con eso, ¿qué vas a E hacer? fidelidat ta ophetivo? Fidelidad es, es Òf nos ta objetivo? kuminsá laga e emoshonnan hasié suphetivo? O empezamos a dejar que las emociones lo hagan subjetivo. Ora nos ta bin akinan, Cuando venimos aquí, nos ta bisa, Señor, no tin nada mas ku ta kontemplá mi, ku ta yena mi di, di goso manera abo, Señor. no hay nada más que me llene como tú, Señor. Nada, Señor, ta regosihá mi manera ta den bo presensia. Nada más me regocija como estar en tu presencia. Adorá bo, Señor. Adorarte a ti, Adorá bo Señor. nòmber. Adorar tu nombre. Kanta kantikanan pa bo. Cantar canciones para ti. Pero kiko ta pasa ora nos ta ei afó anto tin un music diferente? ¿Qué pasa cuando estamos allá afuera y hay una música diferente? Nos ta bisa, oh Dios, Decimos, oh Dios, oh Dios, yuda mi akinan. ayúdame aquí. Nos ta bisa, Dios, mi no por. Dios, no puedo. Mi ta wak e anto mi mi sa algu ta hasi mi sinti. Lo veo y no sé, algo me hace sentir. Bo sa nos mester tin karakter. Sabes, debemos de tener carácter. Paso si nos ta tuma un desishon akinan, nos Porque tambe si por tomamos tum'é una einan. decisión aquí, también debemos de tomar la No decisión lubidá, allá. Dios no ta keda akinan so. No olvides, Dios no solamente está Dios aquí. mester ta den nos kurason. Dios tiene que estar en I nuestros esei ta hasi corazones. diferensia. Y eso es lo que hace la Pa ora nos diferencia. ta topa otro situashon, Para cuando nos enfrentamos a otras situaciones, nos no mester tin miedu. no tengamos que tener miedo. Pasobra si nos tin Dios den nos kurason, Porque si tenemos a Dios en nuestros e ta corazones, meskos si nos ta tuma e desishon kinan es igual cuando tomamos la decisión aquí òf tum'é ayanan. O lo tomamos allá. Amèn? Amén. Asina mes, den otro kosnan di nos bida. Así igual en las otras áreas de nuestras vidas. Nos mester tuma un desishon i tin karakter Debemos de pa tomar- permanesé den e situashon ei, den e desishon ei, keda meskos. Debemos de tomar una decisión, tener carácter para permanecer iguales. Hóben, desaroyá bo karakter, Joven, desarrolla tu carácter. Desaroyá bo fe. Desarrolla tu fe. Biba, Vive definí. Definido. No bai un kaminda òf otro kaminda, manera nan djis benta bo. No vayas a un lugar, a otro lugar, como te lleve la corriente. Bo tin un propósito. Tienes un propósito. Dios tin un propósito ku bo bida. Dios tiene un propósito con tu vida. Pero no laga otro kosnan hiba bo otro kaminda Pero no nan. dejes que otras cosas te lleven a otro camino. Pasobra nan ta purba bo di hiba bo kosnan bon. Ellos te intentan de vender cosas buenas, Pero bo ta pèrdè lo mihó. Pero pierdes lo mejor. E bendishon di Dios. La bendición de E Dios. grasia di La Dios. Gracia de Dios. E bendishon di Dios. La bendición de Dios. Nos ta komprondé kiko e bendishon di Dios ta. Si comprendemos qué es la bendición de Nos Dios, ta bisa otro, Dios bendishoná bo, ruman. Nos decimos: "Dios te bendiga, hermano". Ora nos ta bisa esei, nos ta bis'é ku un propósito. Cuando decimos eso, lo decimos con un propósito. Pero kuantu di nos ke bendishon di Dios di berdat? Pero ¿cuánto de nosotros de verdad queremos esa bendición de Well, Dios? ban kuminsá biba manera nos ke bendishon ei. Vamos a comenzar a vivir como si de verdad queremos esa Bendishon bendición. Ta yega na esun ku ke. La bendición llega al que quiere. Dios ta dispuesto pa duna bo bendishon, Dios está dispuesto a darte esta pa bendición. yuda, duna bo grasia. Para ayudarte, darte gracia. Pero ta nos desishon nos mester tuma. Pero es nuestra decisión. Awor, e pregunta pa nos mes ta: Nos ta praktiká fidelidat den nos bida di manera suphetiva òf ophetiva? Ahora la pregunta es: ¿practicamos la fidelidad de manera objetiva o subjetiva? Pareha, par, parehanan por ta den desakuerdo. Las parejas pueden tener desacuerdos. Pa duna un ehèmpel. Para darte un ejemplo, Pero nan a hasi un voto, pero ellos hicieron un voto, nan a hasi un promesa. Hicieron una promesa. Nan a bisa, Ellos dijeron: mi ta bai ta fiel na bo. "Voy a ser fiel a ti Den momentonan bon en los momentos buenos i den momentonan malu. Y en los momentos malos". Kiko e desishon ei ta? ¿Qué decisión es esa? Ophetiva òf suphetiva? ¿Es objetiva o subjetiva? Den momentonan di situashon, di sentimentonan ta tuma over. En el momento de esas decisiones, los sentimientos nos inundan. Nos ta bisa, mi ta bai stòp ku esaki, mi no por mas. "Voy a parar con esto, ya no puedo. Mi no ta wanta mas ku e persona aki. Ya no aguanto más con esta persona". Pero kiko a pasa? ¿Pero qué pasó? Nos a tuma un desishon. Tomamos una decisión. Nos a hasi voto, Hicimos un promesa. Voto, una promesa. I no ta djis dilanti di otro Y persona. no solamente fue delante Nos de a otras hasi dilanti di personas, Dios. fue delante Pone de Dios Dios. komo testigu. Pusimos a Dios como testigo. Ta kiko nos ta hasi? ¿Qué es lo que estamos haciendo? Nos ta ophetivo òf suphetivo? ¿Somos objetivos o subjetivos? Nos ta kere nos tur sa kon nos mester ta. Creemos que sabemos cómo debemos de ser. Nan mester tin un relashon suphetiva òf ophetiva? Ellos tienen que tener una relación objetiva o subjetiva. Ophetiva, amèn? Objetiva, amén. Amèn, ruman. Asina mes nos relashon ku Dios mester ta. Así es como nuestra relación con Dios debe de ser. Ku aunke E ta bendishoná nos, Que aunque Él nos bendiga, nos ta gradisí, nos ta bisa gloria na Dios. Estamos agradecidos y decimos gloria I a ku Dios. aunke E no ta bendishoná nos, Y aunque Él no nos bendiga, nos ta bisa gloria na Dios ku a krea tur kos, igual podemos ku a duna mi decir: bida, "Gloria a Dios, ku a duna mi un famia, aquel que me dio ku a vida, laga mi hala rosea. Me dio una familia". Bendishoná ta nòmber di Dios. Bendito sea el nombre del Señor. Òf nos relashon ku Dios ta suphetivo. O nuestra relación con Dios es subjetivo. Amèn. Amén. Esaki ta un pregunta pa nos bai kas kuné. Esta es una pregunta para meditar en Pa ella. nos hasi nos mes, ora nos ta dilanti di problema. Para preguntarnos a nosotros mismos cuando nos enfrentemos al problema. Ora nos ta dilanti di un gobièrnu diferente. Cuando estemos Manera Daniel tabata. Al frente de un gobierno diferente, como Di, Daniel, di hefenan diferente. De jefes diferentes, Di amigunan diferente. De amigos diferentes, Di un entorno De un diferente. Entorno diferente. Ku ta purba di kambia nos identidat. Intenta cambiar nuestra identidad. Kambia bo karakter. Cambiar nuestro Bo carácter. mester ta firme den ken bo ta. Debes de ser firme en quien Di ken eres, nos, di, den ken nos ta kere. En quién Di kiko creemos. nos ta sigui. ¿A qué seguimos? ¿A quién Gloria na seguimos? Dios. Gloria a Dios. Pero bo sa kiko ta pasa? Pero ¿sabes lo que sucede? Pakiko hopi hende no gusta fidelidat? Porque a muchas personas no le gusta la Paso tin un fidelidad. preis. Porque tiene un precio. Paso e tin un preis. Porque tiene un precio. Anto, bo ta kere Daniel so a drenta Babilonia? ¿Crees que Daniel solamente entró a Babilonia? Bo ta kere ta solamente Daniel plus e tres hóbennan a drenta Babilonia? ¿Crees que solo fue Daniel y los tres jóvenes que entraron a Babilonia? No, Palabra di Dios ta papia di otro hóbennan tambe ku tabata ei. No, la palabra de Dios también habla de otros jóvenes. Pero kiko hasi ku e otro hóbennan a tuma un desishon diferente? ¿Qué pasó? Que los otros jóvenes tomaron una decisión Bo ta wak, diferente. Beibel no ta papia di nan mes. La Biblia ni los menciona. E ta papia, e ta bisa, e ta menshoná sí. Sí los menciona, disculpe. Pero e no ta papia mas in deep di, di nan bida. Pero no habla a profundidad de ellos, Pasobra nan no tabata diferente. porque ellos no eran diferentes. Pakiko papia di nan? ¿Por qué hablar de ellos? No, no tabatin nada nobo. No tenía nada nuevo. Pero hóbennan ku a disidí di, di ta separá pa Dios. Pero los jóvenes que O decidieron esei ta nobo. estar separados a Dios. I porque eso ainda sí es awe nuevo. mes ta nobo. Y hasta el día de hoy es Paso algo nuevo. aya afó, infidelidat ta algu normal. Porque allá afuera la infidelidad es algo normal. Pero akinan nos mester komprondé ken nos ta. Pero aquí debemos de I comprender kuminsá quiénes ta somos diferente. y comenzar a ser Pa diferentes. otro hendenan no no kuminsá wak nos meskos ku otro hendenan. Para que las otras personas no Pa nos asina vean nan wak e iguales, Dios diferente ku nos tin. sino que puedan ver el Dios diferente Korda, que bo ta tenemos. embahador di Cristo. Recuerda, somos embajadores. Bo ta de- representante di un Dios grandi. Somos representantes de un Dios Na e, grande. na e isla aki, na e pais aki. En esta isla, en este país. P'esei nos mester ta diferente. Por eso debemos ser diferentes. Bo sa, ¿Saben? fidelidat tin un preis. La fidelidad tiene un precio. Nan a mester a laga sierto kosnan. Tienen que dejar ciertas cosas. Nan a laga, bo ta wak kuminda nan a laga. Si puedes ver que ellos dejaron la comida. Si nos ta bisa, mi kier ta fit. Si decimos, quiero ser fit, Kiko nos mester hasi? ¿qué debemos de hacer? Laga sierto kosnan. Dejar ciertas cosas. Si nos kier bisa, mi kier tin un trabou diferente, un trabou mas grandi. Si nosotros decimos, queremos tener un trabajo más grande o diferente, Wel nos mester traha p'e. tenemos que trabajar por ello. Wel mi mester stop sierto kosnan, sakrifiká sierto kosnan i hasi algu diferente. Tengo que parar ciertas cosas. Di otro manera e no ta bai yega mi bida. De otra manera no llegará a mi E no ta bai vida. yega mi kas. No llegará a mi casa. E no ta bai djis toka na mi porta, ah ok, tuma e trabou aki. No llegará a mi puerta y a decir, toma este trabajo. Hóben, si bo kier un futuro diferente, Joven, si quieres un futuro diferente, kuminsá traha p'e. comienza a trabajar. Sakrifiká kosnan si tambe. Hay que sacrificar cosas. Laga kosnan aya afó. Hay que dejar cosas allá afuera. Pasobra pa yega shelu tambe, Porque para llegar al cielo, nos mester laga kosnan afó. también tenemos que dejar cosas. No ta afuera. tur kos nos ta yega kuné. No todos llegamos al cielo. Nos no por. No podemos. Nos a yega di tende ehèmpel. Ora nos ta biaha, nos no por hiba tur kos. Hemos escuchado ejemplos cuando viajamos, no podemos llevar lo que sea. Asina mes, ora nos yega, nos, si nos kier yega na shelu, Asimismo, si queremos llegar al cielo, ban laga kosnan afó. tenemos que dejar cosas Di nos afuera. kurason, De di nuestro mi bida, corazón, de den nuestra mi vida. famia. E no por ta den, diskordia no por ta den. La discordia no puede Sí, estar por ta nos adentro. tin difikultat i nos no ta, nos no ta komprondé otro tin biaha. Sí, a veces podemos tener dificultades si no nos comprendamos. Pero bo ta stima otro, amèn? Pero deben amarse. Esei amén. ta algu ophetivo. Eso es algo Ku objetivo. apesar di ku, apesar di ku nos ta bisa, no, esaki mi no ta, mi no ta di akuerdo ku esaki. Aunque digamos, no, no estoy de acuerdo con esto, Pero mi ta stim'é. pero la amo. Pero mi ta stima mi yunan. Pero amo a mis hijos. Mi ta stima mi tata, mi mama. Pero amo a mi mamá, a mi papá. Mi no ta bai kambi'é pa niun otro kos, niun otro hende. No lo voy a cambiar por nada. Mi ta stim'é. Lo quiero. No kambia Dios pa otro kos, nana. No cambies a Dios por otras No cosas. kambia e propósito di Dios pa otro kos. No cambies el propósito de Dios para otras Ban cosas. keda firme. Mantengámonos firmes. E preis di ta dispuesto, El precio de, e preis pa, di ta dispuesto, el precio para estar dispuestos ta uno ku hopi hende no kier, no kier tuma. es mucho, es uno que muchas personas no quieren tomar. Paso esei kier men un komportamiento diferente. Porque eso significa un comportamiento diferente. Nos ta bisa, nos ta bai laga kosnan di mundu afó. Porque a veces decimos, vamos a dejar las cosas del mundo afuera. Pero nos ta dispuesto di sirbi Dios. Y estamos dispuestos a servir a Dios. Nos ta dispuesto? ¿Estamos dispuestos? Nos ta dispuesto pa ora ruman ta yega serka nos. Estamos dispuestos para cuando un hermano se nos acerque. I nos ta hasi kosnan p'e den bon, di bon kurason. Lo hacemos, le hacemos el favor de buen, con buen corazón. Nan no ta ni gradisí. Hay veces ni agradecen. Bo ta dispuesto di, di, di hasi esaki? ¿Estás dispuesto igual de hacer esto? Pakiko nos ta dispuesto di hasi esaki òf no, nos, òf nos no ta dispuesto di hasi esaki? ¿Por qué a veces estamos dispuestos o no estamos dispuestos a hacer estas cosas? Pasobra nos ta sirbi Dios. Porque servimos a Dios. P'esei nos ta dispuesto. Por eso estamos dispuestos. Òf si nos no ta dispuesto, Y si no estamos dispuestos, wel hasi pregunta, pakiko e ora ei? Entonces te puedes preguntar, Paso nos ta bisa nos ta sirbidó di Dios. si decimos que somos servidores de Dios, Pakiko huben, eh, direktiva di hubentut ta, ta sirbi hóbennan? ¿por qué la directiva de juventud sirve a los jóvenes? Aunke tin biaha nos ta difísil. Aunque hay veces seamos difíciles. Pakiko diferente direktivanan ta den iglesia hasiendo un labor? ¿Por qué hay diferentes directivas en la iglesia haciendo su labor? Apesar di ku tin biaha tin difikultat. A pesar de las dificultades. Paso nos no ta sirbi otro. Es porque no nos servimos. Paso mi no ta djis hasiendo e p'e. Porque no solamente lo estoy Mi ta haciendo para stim'é i él. mi kier pa e bira mihor, si mi, si mi por yud'é. Yo los amo y quiero que sean mejores. Pero ta pasobra Dios a hasi algu den mi bida. Pero es porque Dios hizo algo I mi en ta mi vida. gradisí. Y estoy Ku mi no agradecido por laga e otro persona meskos. que no puedo dejar a la otra Ku mi no persona por laga igual. mi amigu di skol meskos. Que no puedo dejar a mi amigo de la escuela Ku mi igual. no por laga esun den mi trabou ku tin problema meskos. Que no puedo dejar a mi amigo en el trabajo igual. P'esei mi mester hasi algu p'e. Por eso debo hacer algo para él. Pero nos ta dispuesto pa hasi esaki? Pero estamos dispuestos a hacer esto. Nos kier tuma e preis di hende ni balorá esaki? ¿Queremos pagar el precio de personas que tal vez no valoren esto? Well, mi kier tuma e preis aki. Bueno, yo sí quiero Mi tomar ta invitá este tur precio. hende tum'é. Y quiero invitar a todos a tomar. Paso no ta e otro persona ta duna bo e galardon. Porque no es otra persona quien te da el galardón. Ta Dios ta dun'é. Es Dios quien nos da. Ta Dios ta dun'é. Es Dios. Ken mihor ku Dios? ¿Quién es mejor que Dios? Laga otro hendenan, ni paga nos p'esei. Dejemos que las Nan otras no mester personas paga nada. ni nos paguen. Ni gradisí. Ni tienen que No wòri agradecer. p'esei. Eso no importa. Wòri pa bo hasié dilanti di Dios i dilanti di bo ruman, di kurason. Lo que importa es hacerlo delante del Señor y para tu hermano, de corazón, Ku amor. con amor. Pero e otro pregunta, Pero la otra pregunta, aparte di kua ta e preis, aparte de cuál es el precio, ta nos ta dispuesto pa paga e preis aki? la pregunta es, ¿estás dispuesto a pagar este precio? Di hende aislá nos, Que las personas di nos hende aíslen, evitá bo, que las personas nos di eviten, hende wak bo fo'i leu, que las personas se vean de reojo, por ta mes de, de, di bo famia, tal vez hasta tu propia familia nan rechasá bo, te rechacen, nan bisa bo, bo ta kere den Dios. te Ah, digan, ¿crees en Dios? ah bo ta, bo ta di, dikon bo ta asina, bin ku nos, bin den fiesta, ban hasi esaki. Porque eres así, vamos a las fiestas, vamos a hacer aquí. Ban baila. Vamos a bailar. Biba bo bida, bo tin un so. Vive tu vida, solamente tienes una. Pero nan ta, nan ta kere esei ta felisidat. Y ellos creen que esa es la felicidad. Mainta nan ta yega. En las mañanas I bo llegan ta wak nan full malu. y los ves full, los ves malos. Bo ta kere esei ta bon? ¿Crees que eso es bueno? Bo ta kere esei ta felisidat? ¿Crees que eso es felicidad? Nos tin un felisidat berdadero. Tenemos una felicidad Uno ku ta verdadera. dura. Una que dura. Uno ku ta perdurá. Una felicidad que I nos perdura. mester kompartí esaki. Y debemos de compartir esto. Pero nos no por kompartí esaki Pero no podemos compartir esto si nos ta hasi meskos. si hacemos lo mismo. Kuantu ta bisa gloria na Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Amèn. Amén. E ta un kontesta di blanku òf pretu, sí òf no. Una contesta de sí o no. E no ta algu meimei. No es algo intermedio. No ta algu ku mi ta bisa, e ta gris, mi ta tum'é i por ta mi ta hasié, por ta mi no ta hasié. No es algo gris que uno pueda decir tal vez sí o tal vez no. Esaki ta un desishon ku mester tuma. Esta es una decisión que hay que tomar. Hóben, den bo bida mester tuma un desishon. Joven, en tu vida tienes que tomar una decisión. Di ki bo ta bai hasi? ¿De qué es lo que vas a hacer? Di si bo ta bai ta dispuesto ¿Vas a estar dispuesto òf bo ta bai hala na un banda? o te vas a poner de un lado? Mester tuma desishon, amèn? Hay que tomar esta decisión, amén. Pero bo sa kiko a yuda Daniel i i i e hóbennan aki tuma desishonnan aki, ese e desishonnan ei? Pero ¿sabes qué fue lo que ayudó a Daniel y a estos jóvenes a tomar esta decisión? Nan konsenshi. Sus conciencias. Pero awor nos por bisa, pero ki a pasa ku e otro hóbennan? Pero ahora podemos decir, ¿qué pasó con los otros jóvenes? Ki a pasa ku nan konsenshi? ¿Qué pasó con sus conciencias? Awor mi kier hasi e pregunta aki. Ahora quiero hacerte esta Ken pregunta. ta definí kiko ta bon i kiko ta malu? ¿Quién define qué es lo bueno y qué es lo malo? Abo, ami? ¿Nosotros? Serio? ¿Sí? Paso, si nos ta hasi esei, kon kon mi ta bai disidí ku lokual mi ta hasiendo ta bon òf malu i i esei ta meskos ku esun ku bo ta bisa? Porque si hacemos eso, ¿cómo vamos a definir qué es lo bueno y qué es lo malo? Wak e resultado di esei Mira el resultado de eso na gobièrnunan, en los gobiernos, na pais. en los países. Nos ta kere nos sa kiko ta bon i kiko ta malu. Creemos saber qué es lo bueno y qué es lo malo, Pero bo ta wak ta varia. pero podemos ver que varía. Bo ta wak desishonnan ta tuma fout. Pero puedes ver las malas decisiones que toman. Bo sa dikon? ¿Sabes por qué? Pasobra esun ku ta disidí kosnan moral. Porque sabes, el que decide las cosas morales ta Dios. Es Dios. E hustisia ta di Dios. La justicia es de Dios. Esun ku ta disidí kiko ta bon i kiko ta malu ta Dios. El que decide qué es lo bueno y qué es lo malo es Dios. No ta ami. No soy yo. No ta pasobra mi gust'é. No es porque a mí me guste I mi ta bisa un biaha den aña e no ta hasi daño. Que yo pueda decir una vez al año no hace daño. Asina ta na spañó. Así es. No ta pasobra mi ta bis'é ke men e ta bon. No solamente porque lo diga significa que esté bien. Paso mi ta basando na mi pensamentu, na mi konsenshi. Porque lo estoy basando en mi pensamiento, en mi conciencia. Pero no ta ophetivo. Pero no es objetivo. E, e konsenshi ku nos mester ta, tin. La conciencia que debemos de tener Ta esun ku ta duná dor di Dios. Es el que está dado por Dios. I unda nos ta hañ'é? ¿Y dónde lo encontramos? Ta akinan nos ta hañ'é, amèn? Amén, en la Biblia. Lo Na Beibel nos conseguimos. ta hañ'é. En la Biblia, amén. Ta akinan nos ta haña kiko ta bon i kiko ta malu. Aquí podemos ver qué es lo bueno y qué es lo malo. Ta akinan nos ta haña kon nos mester biba. Aquí podemos ver cómo Kon nos debemos de mester vivir, komportá. Cómo debemos de comportarnos. Ta akinan nos ta haña definishon di esei. Aquí conseguimos estas definiciones. Pero wak bon, Pero mira bien, pa bo no ta manera Isaías 5, 20 te 23 ta papia di hendenan ku ta disidí kiko ta bon i kiko ta malu. Que no seas igual que como dice en el libro de Isaías. No, wak e bon. E ta papia tokante di wak bon di e hendenan. Keda wak di e hendenan ku ta disi ke nan ta bisa kiko ta bon, nan ta yama esun ku e kosnan ku ta bon malu i e kosnan ku ta malu bon. Ban les'é. Manera Daniel a proponé den su kurason di no kontaminá su mes ku e mihó kuminda di rei ni ku e biña ku rei tabata bebe, p'esei el a pidi hefe di su eunukonan permití Esei ta e bieu. E ta Isaías kapítulo 5 versíkulo 20 te 23. Amèn, danki. Isaías 5, 20 al 23. Ta bisa, Ai di esnan ku ta yama loke ta malu bon, i loke ta bon malu, loke ta skuridat lus, i loke ta lus skuridat, loke ta marga dushi, i loke ta dushi marga. Ay de los que a lo malo dicen bueno y a lo bueno malo, que hacen de la luz tiniebla y de las tinieblas luz, que ponen lo amargo por dulce y lo dulce por amargo. Ai di esnan ku ta sabí den nan mes wowo i prudente den nan mes bista. Ay de los que son sabios en sus propios ojos y de los que son prudentes delante de sí mismos. Ai di esnan ku ta kampeon den bebementu di biña i hòmbernan eksperto den mesklamentu di bibida stèrki. Ay de los que son valientes para beber vino y hombres fuertes para mezclar bebida. Ku ta hustifiká e malbado pa plaka pasa bou di mesa i ta kita derecho di esnan ku ta hustu. Los que justifican al impío mediante cohecho y al justo quitan su derecho. Ruman, hóben, Hermanos jóvenes, wak bon pa e definishon di bon i malu mira bien la definición de bueno y lo malo den bo bida en tu vida, ta e mesun di Dios. Que sea la misma del Ta akorde Señor, na esun di Dios. Que esté de acuerdo con el del Pasobra si Señor. Dios ta bisa nos Porque si Dios nos dice, laga esaki, deja esto, mi no gusta e komportamentu ei, no me gusta este mi comportamiento, no gusta e hábitonan ei. No me gusta estos hábitos, Wak, mi, mi ke pa bo hasi algu diferente. Quiero que hagas algo diferente. Ban kuminsá hasié. Vamos a empezar a hacerlo. No tuma e desishon abo. No bisa esaki ta bon, esaki ta malu. No tomes tú la decisión de qué es Pasobra lo e, bueno y qué es lo e ta malo, duna bo plaser. Porque solamente te dé Òf placer, pasobra e ta duna bo alegria. O porque te dé alegría, Òf e ta kombení bo. O porque te conviene. No, tuma un desishon ku karakter. Toma la decisión con carácter. Un karakter definí dilanti di Un Dios. Carácter definido delante del Señor. Ban tum'é di bèrdat. Vamos a tomarlo de verdad. Pasobra ayafó na mundu Porque allá afuera en el Enemigu. Mundo, el enemigo Ta disfrasá esaki. Se disfraza esto. E ta disfras'é di un manera ku ta mustra bunita. Lo disfraza de una manera que parece agradable. Wak bon kiko nan ta ofresé. Mira bien qué es lo que te ofrecen. Wak bon. Mira bien. Nan no ta mustra bo e kos mahos. Ellos no te muestran lo malo, lo feo. Nan ta mustr'é manera un kos bunita dilanti di bo. Te lo muestran como algo bonito. Pero nos sa kiko e, e, e kos malu ku tin. Pero sabemos que es Òf lo mi malo ta spera que hay. Nos tur sa. O espero que todos sepamos. Ban nos no definí kiko ta bon i kiko ta malu. No vamos a definir qué es lo bueno, qué es lo malo, Sino nos ta bai konformá na lokual Dios ta bisa ta bon i ta malu. Sino que nos vamos a conformar con lo que Dios dice que es bueno y malo. Pasobra Dios sa Porque Dios sabe lokual ta mihó. Qué es lo mejor. Kuantu ta bisa gloria na Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Kua ta e resultado di fidelidat? ¿Cuál es el resultado de fidelidad? Tabatin tres rei Habían tres reyes serka di Daniel. cerca de Daniel Anto nan tres a wòrdu impaktá. y los tres fueron impactados. Bo sa, nan tur a rekonosé ken Daniel tabata Sabes, todos reconocieron quién era Daniel i ken su Dios tabata. y quién era su Dios. Ban spera, Y vamos a esperar ban lucha y vamos a luchar pa hende konosé ken nos ta. para que Dios, para que las personas conozcan quién es nuestro Dios, Ken nos ta i ken nos Dios ta. quién somos y quién es nuestro Dios. No lubidá, nos a hasi un kompromiso. No olvides, hicimos un compromiso. Pero manera den e historia di Daniel, Pero como en la historia de Daniel, tabatin personahenan ku di baina nan a wòrdu menshoná. habían personajes que no fueron mencionados tanto, Pero nos sa ku nan tabata ei. pero sabemos que ellos estaban. Bo sa ken nan ta? ¿Sabes quiénes son Òf tabata? o quiénes eran? E mayornan. Los padres. E mayornan. Los padres. Pasobra mayornan tin un responsabilidat. Porque los padres tienen una responsabilidad. Wak, kinan, kada un ku tin yu. Mira, cada uno que ten, aquí que tenga hijos, No lubidá ku boso tin un responsabilidat dilanti di Dios. no olvides que tienes una responsabilidad delante del Señor. Pasobra e hende ta un regalo di Dios. Porque las personas somos un regalo de Dios. Kin bo ta hasi pa bo yu? ¿Qué haces tú por tu hijo? Bo ta spera direktiva di hóbenes yud'é? ¿Esperas que la directiva de jóvenes lo ayude? Den dos òf tres ora ku nos tin'é den, den siman? En 2 o 3 horas que lo tenemos a la semana. Pero kiko nos ta hasi den e 14 ora ku nos ta wak e den dia? Pero ¿qué hacemos en las 14 horas que lo vemos al día? Ku nos por wak e papia kuné. Que lo podemos ver y hablar con él. Yud'é den su karakter. Ayudarlos en su carácter. Form'é. Formarlo. Kiko nos ta hasi? ¿Qué hacemos? Nos tin un responsabilidat dilanti di Dios. Tenemos una responsabilidad delante del Kiko nos ta bai Señor. hasi ora? ¿Qué vamos a hacer entonces? Laga e trabou pa otro hendenan? ¿Dejar el trabajo para otras personas? Daniel tabata diferente. Daniel era diferente. Pero mi ta kere tambe su ta, mayornan tabata diferente. Pero también creo que sus padres eran diferentes. Bo sa, tin eksepshonnan. Sabes, hay excepciones. Pero mayoria di, di yunan ta refleho di nan tata. Pero la mayoría de los hijos son reflejos de sus padres, I refleho di nan mama. reflejo de sus madres. Awor nos mester puntra. Ahora debemos de preguntarnos, Kiko mi yu ta reflehá? ¿qué refleja mi hijo? Esei ta un pregunta pa nos hasi. Eso es una pregunta que Mi ta debemos invitá de kada un hacer. di nos ban lanta para. Los invito a que estén de pie. I esaki Y ta un que predikashi es pa una nos bai prédica kas kuné. para llevarlo a nuestras casas. Pero di bèrdat ku un bon konsenshi. Pero de verdad, con Kiko una nos buena konsenshi ta bisa conciencia. nos? ¿De qué es lo que nos dice nuestra conciencia? Di nos bida manera hóben. De nuestra vida como jóvenes. Kiko ta, nos bida ta bisa nos? ¿Quién Manera mayornan. ¿Qué nos dice nuestra vida como padres? Mi ta invitá, si tin mayor, anto nan ta serka di nan yu. Quiero invitar a los padres que estén cerca de sus hijos. Ora pa bo yu. Ora por él. I si tin yunan akinan serka di nan tata i nan mama. Y si hay hijos aquí que estén cerca de sus padres, Ora pa bo mayornan. haz una oración por Pa ellos. nan duna, yuda bo. Para que ellos te ayuden. Pa nan yuda bo. Para que ellos te ayuden. I tambe pordoná Y también perdona kualke faya. cualquier falla. Nan tambe ta hòmber i muhénan. Ellos también son Nan tambe ta hombres y faya. mujeres. Ellos Nan ta también siñando fallan. kon pa hasié. Ellos están aprendiendo. P'esei nan ta cómo bin skol aki. Por eso es que vienen a esta escuela. No husga. No los juzgues, Pero tambe bo mester ta responsabel dilanti di Dios. pero también deben ser responsables delante de Dios. Pasobra, e salvashon aki no ta dor di nos tata òf nos mama. Porque esta salvación no es por mi mamá o mi papá. Nos ta responsabel dilanti di Dios di loke nos ta hasi. Somos responsables delante de Dios de lo que hacemos. For di momento ku nos tin konsenshi. Desde el momento que tenemos conciencia. Kiko bo konsenshi ta bisa bo? ¿Qué es lo que te dice tu conciencia? Bo ta fiel na Dios. ¿Eres fiel a Dios? Manera Dios ta fiel na abo. Como Dios es fiel a ti. Wak, tin tantu otro hendenan. Mira, hay tantas personas Ku ta den difikultat mas que están en grandi. dificultades más grandes, Pero nan ta sigui kere den pero Dios. igual creen en Dios. I tin biaha nos ta lubidá loke Dios Y a hasi. hay veces nos olvidamos de lo que Dios hace Nos ta bisa di kon no ta kambia mi salú, mi, mi ke ta mihó. y le cuestionamos a Dios. Di kon mi no por logra esaki. ¿Por qué no puedo lograr esto? Pero nos ta lubidá loke Dios a duna nos kaba. Que a veces olvidamos lo que Dios ya nos ha dado. Regalo di famia, El regalo de la familia, di hala rosea, de respirar, tantu kos. cuántas cosas. Pakiko no ta fiel fiel na un Dios ku ta fiel. I mi sa ku e ta stima mi. Gloria na Dios. I ku nunka e lo bandoná mi, mi por sosegá den amor di mi Dios. Meskos ku e solo.